1. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 5:02 nin hapon. Alas 5 ning hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga parantabay sa pangaran kan Newsbase sa Sincan Mega Force Patrol. Ako po si Nicole Ann Glorianen sa idong tagapagbareta sa pangwebes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan Bareta sa lado lokal, nasa linya si Ate Angel Mustaza. Pigi-imbitaran kan Konseho kan Barangay Dapdap, Legazpi City, asin kan Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation, ang publiko na interesado magpartisipar sa gigibo na Pickleball Sports Clinic sa Barangay Dapdap sa Agosto 1, 2026. Sigun sa nasabing Konseho, ang mga interesado ang pwedeng magparehiso sa indang barangay hall sagod sa aga at Hulyo 31 alas 5 nin pagkahapon kung saan hahanapon si Sir Alan Miranda o sa indang SK Council. Ang nasabing clinic ang oportunidad na nganing makakuha nin mga informasyon para sa panibagong sport makapagkonektara sa mga kaibahan sa komunidad asin na pagkakaigwan nin healthier lifestyle. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat Ate Angel Mustaza. Digdi naman kita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Inaprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagluwas kan Bureau of Internal Revenue o BIR sa tax records ni Vice President Sara Duterte as investor na si Attorney Manasseh Carpio kaibanan mga korporasyon na may koneksyon sa sainda. Sigun kay House Prosecutor as in Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, ang mga dokumento hali sa BIR ang saro-sarong isinumitir ngunya na aldaw sa Senate Impeachment Court. Pinag-unambitan man ni Redon na ang BIR mismo ang naghagad din approval kay Presidente Marcos Jr. matapos na ipasabpina kan Senate Impeachment Court ang tax as in bank records ni VP Sara as in Mister. Sinabi pa ni Redon ang prosekusyon as in depensa ang parehong matatawan ng kopya kanang o kan mga nasabing dokumento kay banan report hali sa Anti-Money Laundering Council. Naresibe na kan Clerk of Court kan Senate Impeachment Court ang tax record ni Vice President Sara Duterte as in agum kaining si Attorney Mans Carpio. Kinumpirma rin ni Clerk of Court Attorney Renato Bantog Jr. ang pagresibi kan mga BIR records ni VP Duterte as ni Carpio. Sigun sa Bureau of Internal Revenue o BIR na tinaawan ng autorisasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang pagluwas kan mga nasabing tax records. Sigun kay Bantog, tinaawan naman niya ng specific times o time slots o partikular na oras ngunya na aldaw ang mga bangko para sa matanos sa pagresibi kan Clerk of Court nin bank records kan bise. Nagsayumang magkomento si Defense Counsel Attorney Michael Powa manungod sa pag-aprobar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagsumitir kan tax record ni Vice President Sara Duterte asin kan sayang agom na si Attorney Manasseh Carpio sa impeachment court. Isinumitir kan Bureau of Internal Revenue o BIR sa Senate Impeachment Court kunya na aldaw ang tax records kan Vice Presidente asin ni Carpio
Kinarampag ni dating Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers an impeachment court na aksyonan ang pagpapalakop nin fake news kan saruan ng miyembro tangan imaprotehiran ang integridad kan mga ini. Ginibo ni Barbers ang pangapunan kasunod kan social media post ni Senator Judge Pia Cayetano sa sarong splice video na pigpapaluwas na inamin ni prosecutor as in Akbayan Party List Representative Chel Jokno na nagpi-fishing expedition sana ang mga ini. Pinanindugan kan prosecution team na splice ang video na ipinost ni Senator Judge Pia dahil ang tabako ini ang kabilugan kan oral argument sa impeachment court may koneksyon sa pagpapasabpina sa bank as in tax records ni Vice President Sara Duterte as in Mr. Kaining si Attorney Manasseh Scarpio. Dahilan kay ni sinabi pa ni Barbers na kaipuhan na bantayan kan impeachment court ang sa indang miyembro tangani day maapektaran ang sa indang integridad sa mata kan publiko na aram ang tunay na nangyari sa simbaga ni na Jokno asin tugang ni Senator Pia na sa Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano sa nasabing issue. Lalong napatunayan ang pagiging violent mind ni Vice President Sara Duterte matapos kaining sabihon sa rally sa The Hague, Netherlands na kaya kaining magkuanin gunman kantidad nin 5,000 pesos tangani ipagadan ang kabit kan sa iyang mister. Ginibo ni prosecutor as in Bicol Saro Party List Representative Terry Redon ang pahayag matapos sabihon ni Duterte, "My husband has a mistress. I can hire a gunman for 5,000 pesos to kill the mistress. That is how for 5,000 pesos. That is how bad gun violence in the Philippines is." Ang pahayag ni Duterte tangani mapaluwas na bako gabos na nagadan kan panahon kan sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte ang biktima kan war on drugs alagad posibleng may koneksyon sa crime of passion asin iba pa. Dai kinumpirmar kan Malacañang kung nagtugot kan kaito si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa hagad ni Vice President Sara Duterte na gamiton ang presidential chopper tangani makauli sa Davao, Burubanggi. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, si VP Sara na mismo ang nagsabi na kaibahan sa napaghuro na ninda kan presidente ang paggamit kan presidential chopper tangani makauli asin makaibahan ang sa iyang mga aki. Mientras sinabi ni Castro na dai siyang personal na kaaraman kung pinagbigyan kan presidente ang nasabing kahagadan dahil ang bako pa siya parte kan administrasyon kan nasabing panahon. Idinagdag pa ni Castro na pwedeng kwentahon na sana kan publiko kung gaano kadakula ang magagastos kan gobyerno kung ipinautob ang kahagadan na urual dawon na gamiton ang presidential chopper sa pag-uli sa Davao. Sa giraray na nangapudan si Vice President Sara Duterte para sa tulos na pagpapalaya sa iyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte na presenteng nasa kustodiya kan International Criminal Court o ICC. Sigon sa bise sa iyang pahayag sa The Hague o Netherlands, bako makatarungan asin may halong politika ang panagos na pagkakadetine sa dating presidente. Ipigduon niya na dai magkakanigoan sa iyang ama sa mga kondisyon kan Rome Statute tangani mantinidong nakakulong lalo na tadakol o dakul sa iyang edad asin kamugtakan kan salud. Question man niya ang pagtrato kan ICC na pupwedeng magkaigwanin posibilidad na magtakas ang dating opisyal. Palace Press Officer Claire Castro, pigigibo kan administrasyon ang gabos na kinakaipuan na laktang. Tangani masiguro na maiwubusol ang propestong lay sa laog kan itinalaan na panahon para sa pagpartisipar ni boat ride sa prestiyosong Continental Tournament. Sa presente, pigahalat na sana ang aksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa propestong lay na magtataon ng Philippine citizenship sa
Ipigtaong direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapakusog kan industriya kan electric vehicle o EV sa Pilipinas. Sa paagi kan Executive Order number 121. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, ipapautob ang Electric Vehicle Incentive Strategy Program. Tangan makainganyan nin mas dakol na kumpanya na makapag o konstruhir nin mga pabrika nin electric vehicles asin mga piyesa kaini sa nasyon. Bilang insentibo, magtataw ang gobyerno nin tax incentive certificate sa mga kumpanyang kwalipikado sa mga itinalaan na kondisyon. Piglinaw ni Castro na mahigpit na i-monitor kan gobyerno ang pagpapautob kan programa, tangani masiguro na nauutob kan mga benepisyaryo an sa indang mga promisa. Piglalauman kan Malacañang na magdadara ang programa nin mas dakul na mamumuhunan, pagkrean nin dagdag na trabaho para sa mga Pilipino, asin magpapakusog sa posisyon kan Pilipinas sa pangkinaaban na electric vehicle supply. Majority Leader Ferdinand Alexander Sandro Marcos ang pigubusol kan nagkapirang mga kongresista na imbestigaran kan Kamara ang Pax Silica. Ang Pax Silica sarong inisyatiba na pinapanginotan kan Estados Unidos na mauwot na mapakusog ang supply kan mga semiconductor, artificial intelligence asin mga critical na mineral asin sa irarom kaini sarong dakulang AI industrial hub ang ipapatindog sa New Clark City sa Tarlac. Ang dakulang proyekto may koneksyon sa Pax Silica saro sa mga ibinida ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang State of the Nation address dahil ang tapiglalauman na magtataw ini nin dakul na trabaho asin makakatabang sa pagpapakusog kan ekonomiya. Para kay Representative Marcos, may basihan ang mga pagsayuma sa Pax Silica kung kaya mas marhay na maimbestigaran ini kan Kongreso para naman maaraman ang katotohanan asin maitanos ang mga fake news. Sigun pa sa iya sa paagiman sa paagiman kan legislative inquiry tangani masiirip ang kaluyahan kan proyekto asin tulos ining maitanos. Nagutubod si Congressman Sandro na may dakulang potensyal ang proyekto alagad dapat na masiguro na tama ang gabos na lakdang manungod tigti. Mabeltaan detalyas kan Bareta makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph.
Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB Barreta. Alas 5. Balik kita sa mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal, inilansar kan manibaybang organisasyon, labor groups as in faith-based institutions and People's Assembly ngunya na aldaw matapos ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Ang People's Assembly sarong mahiwas na alyansa kan mga grupo na maabot na ibusol ang mga kahagadan kan namamanwaan na day naunang bitan o day natauwanin kasimbaga ni Presidente Marcos Jr. sa iyang SONA. Araw kan daay pag-unambitan niya sa Anti-Political Dynasty Bill, Party List Reform asin Kadena Bill maging ang commitment niya sa mga diretsos pantawo. Kasabay ka inipig question man kan mga grupo ang development priorities kan presenteng administrasyon, maski kinakaipuhan ka namamanwaan ang pondo para magkaigwanin access sa healthcare, kabuhayan asin social protection. Pinuunan na kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pagdangog may koneksyon kan mga petisyon para sa dagdag pamasahe na isinaangat kan Darakulang Transport Group. Dara ka nagapadagos na pagsipa kan presyo ng mga produktong petrolyo asin sa indang operasyon. Pigre-review na kan ahensya ang mga petisyon tangani mapakaskas ang bilog o pagbilog kan rekomendasyon may koneksyon sa hagad na dagdag pamasahe. Miantra sinabi naman ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II na ikokonsiderar man sa magiging pinal na desisyon ang opinyon kan mga transport group, kakayanan kan mga commuter na magbayad nin dagdag pamasahe sa jeepney, bus, UV Express, taxi, Open Space Agency o PhilSA. Sigun sa PhilSA, inilansar ang Long March 6A rocket hali sa Taiwan Satellite Launch Center sa Zinshu, Shanxi Province bandang alas 9 nin pagkaaga. Tulong pigda signal na drop zone ang posibleng bagsakan kan rocket debris kay banan mga lugar na pigkakarkulong 83 nautical miles hali sa Dalupiri Island, Cagayan, 88 nautical miles sa Babuyan Island, at 104 nautical miles hali sa Burgos, Ilocos Norte. Pigabisuhan man kanahensya ang publiko na tulos ipagtaong aram sa mga lokal na autoridad kung makakahiling kan kaduda-duda nga rocket Pinaglinaw ni Senator Erwin Tulfo ngunya na aldaw na ang pagtangkas kan system loss charges hali sa mga bill kan kuryente ang daig ibig sabihin na malulugi kung mababawasan sana ang bilyong kita kan mga distribution company. Sinabi ni Tulfo kasunod kan pahayag hali sa mga distributor as in generator kan kuryente na nagsasabing ang pagtangkas sa mga singil ang magreresulta sa sarong 60 bilyones pesos na pagkalugi para sa industriya kan enerhiya. Nainot ng sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sayang State of the Nation Address o SONA ang tulos na pagbabawas o kabilugan na pagtangkas kan mga singil sa system loss na pigpapasa sa mga consumer kan kuryente. Sa pagdangog hinampang ni Tulfo ang Energy Regulatory Commission kung totoong malulugo ang industriya kung mapundo ang paniningil sa system loss.
Sinabi ni ERC Chair Francis Saturnino San Juan na dahil ang technical system loss ang pigbibilog sana kan 1.5% kan kabilugan na system loss. Ini ang kapareho sana kan diit na parte hali sa indang dakulang kita. Sa ultimong detalyes, kan bareta sa Lado Nacional, preparado si Manila City Mayor Isko Moreno na ipasarado ang sikat na Fusion Alley sa Sampaloc, Manila. Sigon kay Isko, dahil siya maduwang isip na gibuon ini kung malobo ang mareklamo o ang mga reklamo sa nasabing street food hub. Napag-araman na nagkapirang mga residente sa De Los Reyes Street, Sampaloc kung hain ang Fusion Alley ang nagrereklamo dahil sa bako matanos na patakaran sa kalinigan. Ipigdoon kan alkalde na kung dai masunod ang ukan mga tagsadiri kan stall sa issue kan kalinigan, preparado sindang o siyang ipagtaong direktiba ang pagsarado kaini kung saan pinag-enganyar niya ang mga residentes na magpadaranin surat sa iyang opisina. Alagad, pinaliwanag man ni Moreno na dahil sa Fusion Alley, nagkapira sa mga saradit na negosyante sa Manila ang nag-uswag at nagkusog ang kita. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Bago po kita magpaaram, announcement, DZGB is in need of IT graduate of computer-related course. DZGB is in need of IT, a graduate of computer-related course. Please apply at DZGB. Address your application letter to EVP Glenn J. Barcelon. Sa pangalan ka nagsururat kan bareta, sa pangalan ni News Director Mardela, sa Master Control kay Batas si Kuya Nems Flora, asin sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez, asin sa Megaforce Patrol ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sa indonaging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa